Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ingginon Diyos at suki ako. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ingginon Diyos at suki ako. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ingginon Diyos at suki ako. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Iba, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimoy sa diyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kayang apinimpyerno, iuli mo banwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan king kayakang pakalulu. Ing kalimang misteryo king ligaya, impanga korona na banwa ning Birhen Maria. Igpamit siya ka banwa, misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan in lub mo ket isulip ante banwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampoing patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isaul king tuksuno na ikabos mo kami king Marok. Bapo Maria, mit mo king grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpan, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kaya nga pining impyerno, yuli mo banwari sa blang kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan king kaya kampakalulu. Bapo Reyna, indong mama makalulu, biyempong yumong mga panaligan mi, Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan anak ng Eba,
Ikang pangis na wanming malalom, daralom kay mga tatangis kening kari naning loa. Nga mo nawari patulunan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu. Ang ponong mapupus na yung pangalako mi ketis sulip. Ipakit meke kami Yesus simbungan ni masampat ni ngatyan mo. O malugod, o mapamakalulo, o Santa Mariam Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pangintuliran na bangnan, ing pangako ng Jesucristong ginumi. Manalangin tamo, Diyos ming malugod, ampat ning bugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit neke kami nga blas ning biela nangga. Daptan mo sa puin, kimpauli ning pamigaga na kami, misterios ning kasantusan-tusan rosaryo, ning Birhen Maria, tuldan ming kamtan ning pangakura, alang-alang king mesabi ng Jesucristong ginumi, at anak mo mabibiyat magari kambemo, at ning Espiritu Santo, manggaman king alananga. Amen. Indunin ba nala Santo Rosario, ipanalangin mo kami. King lagyunig pa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklod tamo po at pangadyan tayo in panalangin para king kapupusan ng pandemya. King lagyunig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. O Diyos sa igpami, mamaus kami keko. Sopuan mo kami king malmong grasya, bangawan mi inda kemi. Kanita mayari na iting pandemya, antabayanan mo kami, banasundumi ing gagawan ming pamaningat, para king kaligtasan ding sabla. Tuki kesana karimpatakaran ay pairal ning gobyerno, ban mayampat na at na mayulitan impangakalat ning nanumang virus ang malyaring datang king bansami. Dagdagan mo pa o Ginoo, ing kapibabatan mi king pamanyulod face mask, pamanos gamat at pamag-observe physical distancing, para aiwasan mi ing pangakalat na ning nanumang virus. Aslaganan mo kaisipan, detang pepa bakuna, magpabakuna na lasana, ban mi ka proteksyon la, laban king virus. Parati kami sanang makasadyang sumaup, karing kapatad ming mangailangan, at tutong mi apektuan king karelang kabiyayan, idake mi sanang kaya kaming kayatinan karela. Lingunan mila sana detang misasakitan, antabayanan mila sana detang manamdaman, matinding lungkot ampong pamangulila. Sopan mo kami namang kimot, ban mi bawasan mo man ing nanumang bisyo, kalupa na ning online sabong, ampon drugs, ang makasira king biye, at pamikakatawan, at kaisipan ding mi pasoso na kareting bisyo. Manakit lasan ng aliwang mas masanting nga paralan, aapaglibanganda. Nung emisopaning kaya kaming sarili, O Ginoo, alang malyari kaya kami. Inyaturwanan mo kaming maniwala, kingagyu at agawami, ban maging responsabli kami kimbiyemi, at kimpain tungulan mi. Mabiyasa kaya sanang magtiwala, karing sarili mi, uling maragul ing tiwala mo kaya kami. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King lagyunig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen.
Maya payabak pong pasibayo. Pagmasusyan tayo po ngeni, ing ikalabimpitong Domingo, ning karaniwan na panahon. Kambeda po din kaya katamong panalangin, yabetala po din makatuking kayadwanan, kapasalamatan da po ding Asherets, Choir, and CWL, Marie Chris Mandap, Ramon Alonso and family, Ruperto and Angela Flores and family, Dario and Winnie Malastas and family, Nonong and Virginia Manaloto and family, Marie Chris Mandap, Arnold Mendoza and family, Alessandra Antayag and Annalyn Santos. Karing kapagnasan at kayadwananda po, dina Arlene Mercado, Chona Morales, Jodelyn, Via Margaret Usman, at Simon Van Miguel. Para po king malagwang kapaldananda ding masakit, lalong-lalo na po dina Reverend Father Raul de los Santos, Vilma Mendoza, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Jose Bernardo Velasco at Perry Deirit. Para kin death anniversary na po ni Miango Bia Sebastian Malyari, Reverend Father Lorenzo Sarmiento, 9 days na po ni Miango Bia Romeo Manansala, first year death anniversary na po ni Miango Bia Maria Cecilia Quizon at Crisostomo Aguas. Para po kingalananggang kapainawanda din kaladwada ni Miango Bie, Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apollonia Canlas, Dr. Robert Flores, Ireneo and Epifania Santiago, Jesus and Adoracion Canlas, Remedios Macabali, Rionel Lasatin, Bienvenido and Aurelia Guevara, Ramon Enrique Fabian, Geraldo Canlas, Irvin Santiago, Narding Ocampo, Guadalupe, Regalado Sr. and Lolita Lingat, Francisco and Carmelita Capili, Francisco Cunanan, Pedro and Maria Pabalan, at ding maldang kaladwa kim purgatorio. Talakad tamo po at ikanta ing dalit a pamuklat. For so
Kaniting misa, yabeta mo naman karing kakatang panalangin, ing makatuking kayadwanan. Panalangin tala ding sablang sasaw at magmasabal, king kakatamong parokya. Antimurin, ipanalangin tamo yung kapasalamatan at kayadwanan di Linlugtu at di Julie Perez, ang magmasusi king Aldodang Kebaitan. Panalangin tamo naman ing alang-anggang kapaynawan para king kaladwan ng Dolores Bas at i Gavin Katap. Mitipon tamo, king lagyunan ng igpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya't kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati kay kayo. At keka antimurin. Kaniting kayabakan, mitipon tamo, ban pagmasusyan tayo, ing 17 Dominguna ning karaniwan a panawon. King katahimikan, ganakantala ang pondisyan ting kay katamong kasalanan. Lalong-lalo na karing penandit etamo adinan sapat na panahon, ingkay katamong biye pamanalangin. Mawad tang pakalulu at kapatawaran king Ginoo, bata mong maging karapat dapat pagbasusi karing banal a misteryo. Yagkas tayo ngayon miyag na nagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ku, king Diyos, ang mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling migasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko, kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang Anghelang po Santo, at kaya kayo kapatad, king ipanalangin niyo ko, king Diyos, aginutamo. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan na sana, king biye alang angga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, ikami man adwan mi, king anak mo, ing ituruna keng manalangin. At iya sinabi ng makipagsalita kang mitmong kapanaligan. Dinan mo keng sapat asika ng lub, masipit manalangin keka. At sasawang manyawad king kailangan mi, angga king ibyena ning ganakamo. Emo ipahintulot ing kalingwan ming manalangin para king pamangailangan ding aliwa. At lalong-lalo na para karing bage tutong maulaga. Ika, ing kaburian mo, at ing kekang kayarian. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tamo po't makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning Henesis. Kanita nga na ning Ginoo kang Abraham, tutong dakal ing sumbong laban king Sodoma at Gomora, at tutong maragul ing karelang kasalanan. Kailangan kong lang puntalan, banabalo nung tutupin o ali ing sumbong dakanako, laban karela. Mintala ring lalaki king Sodoma, kabang may natili ang makatalakad i Abraham, arapaning Ginoo. Linapit yo i Abraham king Ginoo at ngana. Tutupin kayang lipulan yulo ring tao, at idame pati na ring alang kasalanan, karetang ating kasalanan. Nung sakaling ating 50 kataong alang kasalanan king syudad, sintangan niya pa kaya ing syudad, o patawaran niya, pauli daretang 50 kataong at syukaren. Mabayat yung daptan ing antikanyan, pabustan mate ing alang kasalanan, kayabe na ning ating kasalanan. Pakipante wari ing alang kasalanan, king ating kasalanan. Sukat mapalyari ing antikanyan. Gawa ne manwaring matulid ing ukom, ning mabilog ayato. Nga nang may kibat ning Ginoo, nung manakit kong 50 kataong alang kasalanan king syudad ning Sodoma, kesintangan alang-alang karela. Migsalita yang pasibayo i Abraham, mangas kong magsalitang pasibayo kaya kayo, Ginoo ko. Mistula ko mong alikabok at abo. O namang kulang lang 5 king 50 ring taong alang kasalanan. Sintangan niya pa kanita ing syudad, paulida ring 5. Pekibat ning Ginoo, kesintangan nung manakit kong 45 alang kasalanan ka rin. Sinduna pang Abraham ing pamagsalita na, nga na, o namang 40 ring alang kasalanan. Pekibat ning Ginoo, ko ibalawos ing pamanyintang, alang-alang karing 40. Kanita nga ng Abraham, ko sana mimimwa ka na ako o Ginoo ko. Nung magsalita ko po, o namong at 20 ring alang kasalanan ka rin. Pekibat ning Ginoo, ko ibalawos ing pamanyintang, nung sakaling manakit kong 20 kataong alang kasalanan. Migsalita ya po i Abraham, mangahas na ako na namang magsalita, o namang 20. Nga nang may kibat ning Ginoo, pamurin sintangan, alang-alang kareng 20. Sindu na pang Abraham ing pamagsalita no, kayo sana mimimwa ka na ako, nung sakaling kakataulyan sabihan ko, magkang atin mong 10 kataong alang kasalanan ka rin. Pekibat ning Ginoo, kesintangan, alang-alang kareting 10. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ginoo, kingaldo minaos ko,
ika pekibatan mo ko. Ginoo, king aldominaus ko, ika pekibatan mo ko. King mabilog kong puso, pasalamatan da ka, o Ginoo. Arapan daring anghel, darat ilit kong kapurian kaya ka. Arapan ke, igbanala templo mo, duko ko at puryan, ingke kang lagyo. Ginoo, king aldominaus ko, ika pekibatan mo ko. Uling pe pakilala mo, king sablang bage, makapaigit yo, ing lagyo, at kautusan mo. King aldominaos ko, ika pekibatan mo ko. Mismong sikanan mo, yang pigkalob mo, kanako. Ginoo, king aldominaus ko, ika pekibatan mo ko. At syuka king kakatas-katasan, ding mapagkumbara kaya ka no mang ingatan. At kaya ka ela makasalikot ding palalo, makapadurot ko man king kaligaligan, ining biyako kaya kayang ingatan. Ginoo, king aldominaus ko, ika pekibatan mo ko. Kalaban kong kako, kaya kalang sa sabatan, at liligtas mo ko kapamilataning upaya mo. Tuparan mo ing sablang pangako mo, o Ginoo, ingalang kupas alugod mo, alang kayangganan. King aldominaus ko, ika pekibatan mo ko. Pamamasang iba't kinsulat ng San Pablo, kareng tao, Colosas. Inyang nengabinyag kayo, may kutkot kayo kambe ng Kristo, at keng pangabinyag yu, may pasubyang kayo namang mibye kambe ng Kristo. King kapamilataning kasalpantayanan yu, king upaya ng Diyos, ape pasubling mibye kayo. Kanitang misan, mete kayo, king kamatayan ay spiritual, apasari, king kekong kasalanan, at pauli ning pagano kayong masasakop king batas. Dapot ngeni, ing Diyos, binyaya na kayo kambi ng Kristo, pe patawaran na katamo, king sablatamong kasalanan. Iligposane, ing kaypayan ing batas. Kelisan ne ing listahan daring kaya katamong kautangan, as sukat, pikabayaran. Leko nung lubos, at penako no king krus. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Puban parangalan ing mayap a balita. Tinggapi ng Espiritu a ginawa kaya katamong anak ng Diyos, at king Espiritong ito, ausan tayo ing Diyos, kaya katang tatang. Kaluguran kong kapatad, inginu manatiliyo ke kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo.
Misan, Jesus manalangin niya king metong alugal. Inyang mayarine, ing metong ay alagad, sinabi na kaya. Gino, ituro mo kaming manalangin, antimo ing depata ng Juan, karing kayang alagad. Nga nang sinabing Jesus, nang manalangin kayo, anti kanini ing sabihan niyo. Igpa, misamba niya ing lagyo mo. Datang ing pamag-ari mo. Dinan mo kayang pamangan aldo-aldo at patawaran mo kami karing kasalanan mi. Uling patawaran mila naman, detang ke kami, mi kasala. Emo kayarap, king mabayat, kapag subukan. Nga na pang sinabing Jesus karela, ipalageta mong ing metong ke kayo, mintaya king metong akakaluguran, king kapitangana, ning bengi, at sabyana. Abe, para man mo kung atlong kapirasong tinape, uling mi paindalan niya ing metong kong kakaluguran amaglakbe at alakong ayam pang keya. At palageta mong ing pakibat na nitang kekang kakaluguran at tiyo kilub bale antikaniti. Emo ku istorbuan, makakandado ne ing pasbol at matudtud na kami ring anako. E kung malyaring mibangon, ban arinan da ka king pamangailangan mo. Sasabihan ko kay kayo, ang giyamang emibangon at eminye, uli na ning karelang pamikaluguran, mibangon niya mo rin, ban ibyena, ingadwana, ning kayang kakaluguran, uli na ning pamamilit na niti. Inya sasabihan ko kay kayo, manyawad kayo at mirinan kayo. Maninton kayo at manakit kayo. Maus kayo at mibuklatanan kong pasbol. Uling ing balang manyawad, mirinan niya. Ing balang maninton, manakit niya. Ing balang mamaus, mibuklatanan niya. Nino mo kaya kayong tata, ing munye ubingan king anak na, nung iti manyawad yang asan. Di na niya waring alakdan, nung iti manyawad yang ebon. Nung ding marawak kaya kayo, biyasala pa namang magkalub mangayap abage, karing kekong anak. E kasi lalo na, ing igpayong at tsubanwa. Ibiene ing Espiritu Santo, karing manyawad kayo. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Anting talatukina ning Ginoong Hesus, mekad itamongan pagdasan tamo ing mika personal at malapit tamong relasyon king Diyos. Bisa tamong ang maging palagelub king apong Ginoo at mag-develop metong mabiye relasyon king Diyos. At ban sumulong at lumalam ing kakatamong personal kaugnayan king apong Ginoo, kailangan tamong manalangin. Kailangan tamong manalangin, emu balang agaga nakatamo at burita mong manalangin. Kailangan aldoldo makyugnayan tamo king apong Ginoo. Dapat balang penandit mamawus tamo at makiramdam king Diyos. Kailangan tamong makyugnayan king apong Ginoo, emu potang atin tamong masipit a pamangailangan. Emu potang atin tamong mabayat a problema. O kaya, emu potang tinanggap tamong maragul a grasya. Dapat, balang penandit, makyugnayan tamo king apong Ginoo. Oy tapuing ideal. Pero, ing realidad, ing katutuan, ang yang buring-buri tamong manalangin balang penandit ning biyata mo, madalas papaliyata mo.
Madalas, sasalata mo. Madalas, akakalingwan tamong mga di at akakalingwan tamong sisimba. Ating penandita irregular ing pamangadita mo at pamanyimba. Ana ng mga di ka, ana ng ali. Eta mo consistent. E parati ing kakatamong pamanalangin. Inya ing epekto na nito, e masisese, e lalalam ing relasyon tamo king apong Ginoo. At ating epekto ito, king kakatamong biye. Eta balo nung naning burita mo. Eta mo balo nung nano ing mas maulaga king biyeta mo. Magugulo tamo. Uling alaya kasing focus, alayang sentro ing biyeta mo. O yan siguro ing sangkan nung bakit misan, kabang manalangin ni Jesus king metong alugal, at ikit de ding kayang alagad. At lupang ating aliwang epekto king kayang pangataw, ing kayang pamanalangin. May curious la, may inggit la, king kalidad ning kayang pamanalangin. Lupang eya mo kabudmanong ge ing Ginoo. Tunay atin niyang mabiye relasyon king Diyos. Inyapin kayari ng menalangin, ing metong karingalagad linapit iya at ngana. Ginoo, ituro mo kaming manalangin, antimo ing depata ng wan, karingkeyang alagad. Papaturo lang mga di. Nano kaya yung buridang sabihan? Mekad, buridang nga balo, nung nano ing sikreto, ning kayang regular, aldoldo, alang palya, alang mintis, alang salang pamakyugnayan, king igpa. O yan siguro ing buridang abalo, ding alagad. Inya nung iparaphrase tayo, ing karelang putang, ing karelang sabing mayap, mekad antikanini ing buridang sabihan. Ginoo, turo mo kami, ban adinan ming sapat a oras, ing pamanalangin. Ginoo, turuanan mo kami, ban mika quality time kami, para king Diyos. Itang kami mo nga dwa. Ginoo, ituro mo kami, ban kanita, ating kaming panahon, sapat a panahon, para makipag-istorya, makiramdam, at makiyabe king Diyos, king tahimik, at taimtim, a pamanalangin. Antimonong makananong makipag-chat kami aldoldo, makipagkwento, makipag-text, karingkekeng kakaluguran. Ing makapagtaka, o ba't ila, adidinan milang oras at panahon. Pero, potang pisasabyana, ing relasyon mikeka, bala mo magkasakit kaming manintun at mamye oras. Ituro mo kaming maging tapat, king kaya kaming pamakyugnayan keka. Sana itang aldoldo, oras-oras, minu-minuto, akakasabid ako, makyugnayan keka. Kasi malagwa ing manalangin. Lalong-lalo na, itanggawan meng dake ning kekang aldoldo schedule ing pamangadi. Inya, burita mong abalo ing sikreto ning matapat at alangkupas a pamanalangin. Aga nakako po inyang third year college ko, king seminaryo, misan, pintalan ke ing kanakong personal spiritual director. At sinangguni ko kayo, ing dadalanan ko king kanakong biye spiritual, lalong-lalo na, king kanakong prayer life. Kitang ko kaya nga ko, among, o ba't eko po adidinan sapat a panahon, ing pamanalangin. O ba't balamo mo, magkasakit kung mamie oras, king kanakong pamangadi, maliban po ka rin scheduled prayers ning community. Kitna na ako ning pari nga na. At kang oras manigaran lesyon. Opo, nga akong makanyan.
Atin, oting kang oras para mangan. Opo, 3 beses po, pati nga po, mamangan ko at magmerienda ko pa. Mandilo ka aldoldo. Opo, 2 beses, bisan abak, bisan gat panapon. O, makapunta ka kem banyo. Ay, opo, nga akong makanyan. Makatudtud kang aldo, magsiesta ka. Ay, opo, ating kong oras para magsiesta. Ating kang oras para mag-exercise. Ating po. At kay ba't, linawin na akong marat na, nga na, o ba't dening miyaliwang bage, agyumong gawan? O ba't dening miyaliwang aktibidad, ating kang oras, adidinan mong panahon? O ba't ing pamangadi, lupang magkasakit kang maninton oras? O ba't eme adidinan panahon, ing pamangadi? Simple mo, ing sikreto nga na, nung importante yakeka, ing pamangadi, siguradong dinan meng oras at panahon. At nung inglawe mo king pamangadi, obligasyon, ay mabayat yang nga na. Pero nung lawe mo king pamangadi, pamanyese relasyon, pamanyese pamikaluguran, maging mayanyo. Ing pamangadi kasi nga na, eya mo obligasyon. Ing pamangadi, pamanyese yang relasyon. Pamanyese yang relasyon king Diyos. Nung paulagan me, ing kekang karelasyon, nung paulagan me, ing keka yung pamiyabe, siguradong apaninton me, at adinan sapat a panahon. Nung eme paulagan, kapilan man, eme apanahunan. At excited kang makipagsalita, makipagkwento, makiramdam, makiugnayan king Diyos, uling metong yang tatang, metong yang igpa, migit pa kanita, metong yang tutu at tunay kakaluguran. At nung agyumong makipagtapatan at esalikutan king Diyos, ay siguradong paninintunan mo ing pamanalangin emualdoldo nune balang oras ning biye mo. Neng manalangin ka kasi, nakamarine makipagsalita king Diyos. Agyumong maging tutu kayo, nakakailangan maging plastic, nakakailangan magpa-impress. Ing kailangan mo, makipagtapatan ka kayo. Inya, agyumong adwan, ing kakanan mo aldoldo. Agyumong pasaw, makapamatawad, karing mi kasalake ka. Agyumong manyawad sikanan, alabanan mo, ing mga bayat, kapag subukan, kailangan mong arapan at dalanan. Makaing magkasakit, mamuklat, king kekang pilubluban, king Diyos. Nung inglawe mo kaya, malugod, malingap, mapamatawad at tatang. Nung inglawe mo kaya, kakaluguran ang makaintindi at tatanggap keka. Magkasakit makyugnayan king apong Ginoo, nung palagi ka lub kaya, nung panatag ka lub arapana. Inya, malyari kang maging tapat at tutu kaya, nung makananuyang tapat at tutu keka. Ang giyapong mwa ko, ang giyapong naning panandaman ko, ang giyapong magsentimiento ko, malyari, malyaring-malyari. Wari, makanyan laring dalit. Ding karelang panagulele, ding karelang sayingsing. Ning memalian Israel, sinabi dala, king konteksto na, ning pamanalangin. Hanggang Jesus, inyang magkakasakit ne at penandaman ng yan ang dili. Mehlakwane, liglag deding sabla, sinabi na, Diyos ko, bakit pepaing burisan mo ko? Meging tutuya king apong Ginoo, uling palagayalug king Diyos. Kaluguran kong kapatad, sana aldoldo, adi ng tamong sapat a oras, in kaya katamong pamakipagtapatan,
arapanan ng Diyos. Ake katamong kapalagayan alub. Ban maging regular, ingke katamong pamakipagsalita, pamakiramdam, at pamakiagum. Kingke katamong malugod, ay pa, tutu at tapat akakaluguran. Potang makanyaning lawe tamo, king apong gino, siguradong adinan tayang panahon, king tahimik at taimtim, apamanalangin. Abe tamong ining ipasyag, ingga katamong kasalpantayanan. Itamongan po, sasalpantaya ko, Kin Diyos, sigpang mayupayan tutu, linalang king banwat yato, at kang Hesukristo ng anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagliging upayan ng banal Espiritu, mi bayit kan Santa Mariang Virhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus metet mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo sinubli ang mebye, pepay ta siya banwa makalukluk wananin Diyos sigpang mayupayan tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka rin mabiyempong mga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makding santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang miring mete, at king biela nangga. Amen. kapatad, maraptangin ni king Ginong Yesus, ban ituro na katamong manalangin, karing mga ragula amano, nuneking katahimikan da, ring kay katamong puso, nga tamong makibat, Gino, ituro mo keng manalangin. Ulitan tayo po. Gino, ituro mo keng manalangin. Ban ikulisak tamo ing kaya katantula, ban ing kaya katang dalit ning biye, kapilan man mate, ban maging mapasalamat tang balayan, ipanalangin taking Gino. Gino, ituro mo keng manalangin. Ban ing lagyo ning igpa, mikabiyas siya king balang aldo ning biye tamo, anting metong nga bendisyon, king sablang mabibiye, ipanalangin taking Gino. Gino, ituro mo keng manalangin. Baning kayaryaning Diyos, mayakit ya king pamagdulaptang katuliran, king kiyakatamong kasalpantayanan, ang makakimot karimbundok, ipanalangin taking Gino. Gino, ituro mo keng manalangin. Baning kaburian at batas ning Diyos, midukit ya karimpuso tamo, ban maging tapat tamo king kayang kasunduan, ipanalangin taking Gino. Gino, ituro mo keng manalangin. Ban ing Gino yung maging kakanantamo aldo-aldo, ing pangisnawang papanatiling mabiyeke katamo, at ban idake tamo ing katang pamangan king metong at metong, ipanalangin taking Gino. Gino, ituro mo keng manalangin. Ban ing Gino yung maging katang kapatawaran, at pamipagkasundo, ban tanggapan na katamo at ibayo, at ban patawaran tala ring aliwa, ipanalangin taking Gino. Gino, ituro mo keng manalangin. Ban ing Diyos yung maging kambilan tamo, laban king sablang dewakan, ban gawa nakatang makabuklat king sablang mayap, ban maging kanwanan nakatamo king balang metong, ipanalangin taking Gino. Gino, ituro mo keng manalangin. Ngayon king katahimikan, ipapanalangin tamo, para ka rin kay katamong sariling kapagnasan. Panalangin tamo naman ing pamangailangan at kaidwanan, ting sablang sasaw at magmasabal king kakatamong parokya. Tanggapan na sa ning Diyos, ing kapasalamatan, ding bibilog, king kakatamong choir, ing kakatamong CWL, at ding Asherets. Antimurin tanggapan na sa ning Diyos, ing kapasalamatan di Marie Chris Mandap, Ramon at Darlene Alonso, Ruperto at Angela Flores, Dario at Winnie Manalastas, Nonong at Virginia Manaloto, Arnold Mendoza, Alessandra Ann Tayag, Annalyn Santos, kambe ding miyembro ding karelang pamilya.
Panwana no saning ginuding hanggang kapatadang magmasusi king Aldo dang kebaitan, lalong-lalo na di Lin Lugtu at i Julie Perez. Ipanalangin tamo ing makapasubalid ang kayadwalan di Arlene Mercado, Chona Morales, Jodeline Villa Margaret Usman, Simon Van Miguel, at pagkalubanaw sanang lubus at ganap akapaldanan di hanggang kapatadang masakit, lalong-lalo na di Among Raul de los Santos, Vilma Mendoza, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Jose Bernardo Velasco at Perry Dairit. Panalangin tala naman ding hanggang kapatid tamong miyang unabye, pagkalubano sanang alanganggang kapaynawan ng Ginu, lalong-lalo na ding kaladwari Ricardo at Juliana Gonzales, Vicente at Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Irineo at Epipania Santiago, Jesus at Adoracion Canlas, Remedios Macabali, Rionel Lasatin, Bienvenido at Aurelia Guevara, Ramon at Ricky Fabian, Geraldo Canlas, Ervin Santiago, Narding Ocampo, Guadalupe, Regalado Senior at Lolita Lingat, Francisco at Carmelita Capili, Francisco Cunanan, Pedro at Maria Pabalan, Sebastian Maliari, Reverend Father Lorenzo Sarmiento, Romeo Manansala, Gavin Katap, Maria Cecilia Quezada, king mumuna ng banwang anibersaryo ng kayang kamatayan, Crisostomo Aguas at i Dolores Bas at ding maldang kaladuo. Ipanalangin talangan king Gino. Ginoo, ituro mo keng manalangin. O Ginong Jesus, ituro mo kayang manalangin, antimonong makanano kang menalangin. Mie, antimonong makanano kang bibye-bye. Ipagkalubme kaya kami ng Espiritu mo, ban, maus, ibat ka ring puso mi, tatang kanakong tatang. Ikasana ing maging mabiyeming Ginu, ngenit manggaman king alang angga. Amen.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kako, tingkay kayong daon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya saning ginuit tindawon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kiyang lagyu, king kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, tanggapan mo reting ayin, ame piling ibat, karing dakal mong regalo. Mananasanang deting misteryo, pabanalanda kami, at tayran papunta king alang-anggang ligaya. Ipagkalug mo iti, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya, ke kayo, At keka antimurin, yat nayo ring pusuyo, makayat nano king ginu. pasalamatan tayo, ing ginu, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang-anggat lubos mayupaya. King kekang lugod, binukod mo kami, ban ipakilala mo ing kekang karangalan. Ang giyang gilutan da ka, paulining kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbali ke lubkeka. Ulinita ing kaluguran mong anak, meging tao yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taong makapagligtas ke kami, king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banwo, yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsayala, arapan mo kapilan man. Bisuge sana ing siwalami king karela, king matagumperang dalit ning kapuryan, kabang aming masayang kakanta. Tunay kapim banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin kang aslag ng Espiritu mo. Ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Kristo. Bayuya mi daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king wane ing tinape at pepasalamat siya keko, piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, king waning kalis. Pasibayang pepa salamat keko. At binyeneng kalis ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan, at minumko kaniti. Iti iya ing kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan.
Inyangeni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keko, iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalhirian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansa ng misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan may oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap yo king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming papa, i Florentino, ing ke kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong Iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na, ding ipanalangin mit gaganakan kaniting misa. At ding sablang may ngayang na biye, tanggapan mo sana king maligayang mong arapan, pakaluluan, mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keyo, igpang mayupayang tutu, kagum ning banalay espiritu, upurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Anting pakamala ng anak ning igpa, palageta mulub mamuklat ngeni keyo, kabang nga tamong manalangin. Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan, king panahon mi, ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan,
at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kay kaming talapangapos. O ginuming Heso Kristo, asinabi ka rin kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kanakong kapayapan, yang babye ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan. Ngunelawan mo ing kasalpantayanana ning kay kang iglesia, at pamayapan mo yung ponbilugan, ag pangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatiling parati kaya kayo. At kaya ka antimurin. At ngayon masayatang idagay king metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kay. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yado. Mapalad la ring mayaws magisulu king apuna ning kordero. Ginoo, ay ako matampan tanggap kaya ka, dapat kisme nga mano mo at kumayap na ako. Spiritual communion. Kaburi ko sana yung tanggapan da ka, o Ginoo, king sacramental ang pampisikal a paralan. Dapat uling iti posibli, king kasalukuyan na panahon at sitwasyon. Paniwalan ko king kapamilatanan ni maglapo ng lugod ning igpa at ning upaya ning kekang espiritu ipagkalubmengen ning kaurasan o Ginong Jesus ing kekang sarili kanako manatili ka kim puso ko aslagan ming kaisipan ko gawan mo kong kawangis mo malugod malingap at makimasabal ka rin kapara kong tao ban aluguran ang pong asoy wanda ka karing kapara kong tao lalo na karing kapatid kong pakakalulu. Amen. Amen. Katawan ng Kristo. Amen.
Panalangin tayo naman ang kaladwa ng Crisostomo Aguas.
Manalangin ta. O Ginoo, tinggap niya yung sakramento amag masusi, king kapigaganakan, king kamatayan at pamanyubling mebye, Kristong kekang anak. Mananasanang iting ayin, idala na keng ilapit king kekaming alang-anggang kaligtasan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Tukluko po sa guli para karing kapabaluan. Pasipayo po, dakal pong dakal salamat, karing kay katamong katikista, at karing sablang megobra, karetang adwang Sabadong gimpanantamo, ing pamagmasusi, king sakramento na ning kumpil. At ing tauli pong batch kanyan, ding makumpil, maganap ng August 27, aldo Sabado, alas 9 na po ning abak. Sana po isunduta lang sa sadya, ding mitatagan na kandidato, king pamananggap da, king sakramento na ning kumpil. At nem pong daratang August 2, aldo Martis, datang niya pukete ing larawan ng San Juan Maria Vianney, ing patulunanan ng kakatamong Vicariate, St. John Mary Vianney Vicariate, bilang pamagsadya, king pamagmasusi, king kapiestana, itang August 4. So kukumbiran na kayo pong makyabe, king nobena, ampon misa, 6:20 ya po ing nobena, at alas 6:30 ya po ing misa ng August 2, aldo Martis. Kinabukasan po, yatad tayo ing larawan king Arsobispado, king Chancery. Bayo po alas 6:30 na ning abak. Kukumbiran na ko pong tumagon at makyabe kayo po kareng live streaming novena masses. Dakal pong dakal salamat. Talakad ko pong ngeni para king tauling bendisyon. Inginu manatili kaya kayo. At keka antimurin. At mantabi kaya kayo at karing kaya kong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ingig pa ating anak, ating banal espiritu. Amen. Adawang taning banal na misa, paligayan tayong Diyos, kapamilya tanding pamibiyebye tamo. Salamat, King Diyos. Ayapayabak po